Helo, Elen dwi, a dwi'n mynd i'r drydydd flwyddyn yn astudio Cymraeg a cherddoriaeth. Helo, shwmai, Hyw dwi, a dwi hefyd yn mynd i'r drydydd flwyddyn yn astudio Cymraeg. A ni fydd yn arwain Cymdeithas John Gwilym Jones eleni. Cymdeithas len Gymraeg y Brifysgol di hon, am bwriad ni fel cymdeithas yw ehangu cyfleoedd myfyrwyr sydd ar dan i werthfawrogi a thrafod eu hoff weithiau llenyddol, a mi fyddwn ni'n neud hynny drwy gynnal gweithgareddau anffurfiol a hwyl drwy flwyddyn academaidd sydd i ddod. Ers i'r gymdeithas gael ei hail sefydlu dros 2 flynedd yn ôl erbyn hyn, da ni wedi cael 2 gynhyrchiad blynyddol llwyddiannus iawn. Cynta oedd un o weithiau'r llenor John Gwilym Jones, y gŵr mae'r gymdeithas diannu ar ôl, i ddrama ac eto Dyma fi, ac yn dilyn hynny, gafon ni gynhyrchiad flwyddyn dwytha yma o un o weithiau'n cyn-fyfyrwyr neilltu'r Titus, sef Adra. Da ni hefyd yn cynnal nosweithiau mewn tafarndau lleol yn trafod nofela a chynganeddu. Cynhaliwyd hefyd am bell noson llynedd gyda myfyrwyr eu hunan yn cyflwyno cerddi dychan am fyfyrwyr eraill o fewn Cymdeithasau Cymraeg Ledled Cymru. A ni'n trio'n gorau geisio datblygu hyder myfyrwyr a dangos bod lenyddiaeth y Gymraeg yn gallu bod llawer mwy na phwnc dysgu. Mae gennym ni bwyllgor brwd a cyffroes iawn o fyfyrwyr yn yr ail a drydydd flwyddyn eleni, sy'n barod i rannu syniadau cyffroes iawn ynglŷn â be i wneud â'i gynnal a digwyddiadau ar gyfer y gymdeithas. Cofiwch, mae'n groeso hefyd i unrhyw aelodau newydd a pwy bynnag sy'n ymuno efo ni bod ar y pwyllgor neu jyst efo'r gymdeithas, lle ar bob cyfri dowch. Ia, does dim rhaid i chi fod yn astudio Cymraeg i ymuno'r gymdeithas chwaith. Ac os oes unrhyw fyfyriwr newydd efo diddordeb neu unrhyw gwestiwn hefyd, peidiwch â bo'n swil, cysylltwch efo fi a Hyw ar bob cyfri. Diolch yn fawr, gobeithio gweld chi mis Medi. Ia, diolch.